Butono Funkam, Chungtao Palezava Hikano, Kherowa Parawa, and the Bodhjung Wakki Gamcha kobra panchayat andhra kalayo oba hikena nobar kotor phai mi salo no bai thangka nokurok oba hike kobwi thamaka abono tangai rani bagwi lukurok phaleka no gimana wah kan bisa mau thang phungnya nogo wah kan khung kawai thang apa tin to tao chúng có khạc lắm cả tin bốc khạc đấy tin bốc khạc đấy 아니 튀어 아버 튀어 하지 abono tangna bagai phaleka tabuke lukurok phaijak palarok tongkho tebo bisingo oba hike nobar watwiphai nok baimani amno nugui sini MDC Runiel buni Dagimung Bai ke tin lukurok phai samung khaina bagai phaijak so ini bagai yang sama mau hisap phone naik phai naik tong dia baik kan singte ko video phone bagai chesta kene hambai norong no oba hike norong naik tong mai bagai ini bagai asunong sitong ke